Produk kisor om hai tong monu sari yang je. Ti prasa no sinung kahan khaiba ni nai de. Ti prasa no walai ro ni ta nai je produk kisor. Hai yang kenung phirau gi silong ma thang nai. Produk kisor murdabat. Produk kisur murdabat. Produk kisor murdabat. Produk kisur murdabat. Putra Motha murdabat. Murdabat. Putra Motha murdabat. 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 Tipra Motha khatam, Tipra Motha शेष, produk kisur शेष. Kaisa kok sana nang mana kok hai je sini bubagra na kaisa kok sasine ang wai khorte wai tie pingoi ang sini bubagra no kaisa ongno message dai sini ti pramu thani jo to wari hasong na ang opno kok sana mo songo ini belai ke bukha do khunangkha bubagra je sono je babe do kalimani belai ke bukha do khunangkha ni bagoi video kaisa mas namka ini video ni bising tu yang saratir prani sini wari hasong no kok sana mo songo je bubagra nadi sono kaisa mungsa to boi phainan sau tini bubagra sono bojaga ton serui kha tini bosau narok bagoi ang dongo narok no ang buthagla narok no ang je kono mungsa to boi phainai bosau constitution solution geta tipraren je kono mungsa narok nang to boi phainai kintu sono tini bojaga tlang lui kha songta u public ni srai social media ni singdinu kha abung nai sono poila sau hunger strike khainani hunger strike hatai kotor saya nung yaklai kintu sungtam nu kharo bo ulta ajaga hunger strike ni bumungoi borok kurang ma klangi gathering khlai nugose botau khai sino phaloi likha sung abahai hini saiman hangkai sung YTF dok mesin jipramo thani je wale songnai sung thangla kam kintu bosono tam khlai phaloi likha nai di tau sung social media ni singpi saiman kha abo jong saimangka je DGP rok bisingti bo jong saimangka DGP rok ta social media o viral khai dong je 5,000 crore tai duijona minister roksa MP abono tuise bosono hangar strike nei bumu khunangoi jono tabo khai phalai diusi garo sung tamu no khano ngai di harati pani chini ti prasarok tabo yang full boya aga mantri samai toni ribai ingke tabu nai di chunga jara sungno phalma klai ariba ingke sungbo ni ba go saya nunge na hokmu sam khlai bon be cost ok lai thangoi sung tamu khai de ma kha norok sini tibramo thani wari srok wan sunai angle tini tongman dia ang bai dongoi mo hai tom no ang sadak li ang loi ang sini mo has be ang tinin sini ya kag lai sinai maharas nung ibi du no goi tong kha tenin tong sai ni ba go sung tabu busang busung no tai buddigla nung ni je sarap basari tong di nung ni bai no khano basari di nung khano basari di MP phanong di jong no tai buddigla jong nung sono belai khe dogari khasung no bisas khai tong mani tabu sung tai bisas khai man dia maharas sung tai bisas khai man dia nung image is nung to hanggang kai sini sarati pani boro ro sung no ko sara naro busung hai ke ya kasiri sung ya ka khatini ni sini aku sok lagi sih, asam. Ini sih sung belai hidup kurang kamu, nungsuna belai hidup kurang mana bagai sung hok nung mai keri hati ini sih mana sung ya kan sih sok beri kan, nungsuna asal keri phaloi di sini nung BJP dia go, sung belai hidup kurang kan, nungsuna phala ni saya mangga kan sung amti keng lah kamu. Nungsuna asal keri phaloi di kan, boleh kan, sung birman mah keman tuh sini. Oh my God, kamu kalau nggak bisa perlu waktu dia bersama.